どうも、パフォーマンストレーナーの園助です。さあ、今回ですね、リクエストというかコメントでいただいたんですけども、パフォーマンスフィルム、これTEN君の点なのかな。はい。何か動画が出たということで調べたんですが、これが出てきて、ミュージックビデオとかも出てますね。ウォーカーか。はい。すごい再生回数ですね。はい。見ていきましょうか。これパフォーマンスフィルムって書いてあるからパフォーマンスしてくれるのかな。前半ちょろっと見たときにちょっといきますね。ちょっと怖い感じがあるね。かっこいいですね。やっぱスタイルがめちゃくちゃいいですよね、テン君って。フィジークっていうか、プロバレリーナ、ダンサーの、プロバレダンサーの男性の人の体型みたいですもんね、ほんとね。そう、だからね、結構日本でどれぐらい人気あるかわからないですけど、海外の方のコメントも多いですもんね。Thanks for watching my video. Um, it's really hard to put the subtitles. I have to work on, 2 days, 3 days to put the subtitles. So I'm sorry about it. I hope you understand my Japanese and also my little English. I don't speak English as a fluent, so I'm not really confident enough to talk about everything in English, but I try to put some English analysis or reaction. I'll try it. 今日は日本語とちょっと英語混ぜていきます。Yeah, he has a perfect physique. It's like pro dancer, like pro ballerina dancer. Like his face, head, whatever, hell small, right? And no fat at all. Look at his skin. So clean. My skins are all fucked up, so I'm allergic to everything. So since when I was born, I wanna be one day I wanna be like him. すごいこの白シャツが本当に似合う人、白シャツ黒パンが似合う人、こんないますかね。Look at his nose, man. Fuck it hell. His white shirt is perfect, right? White shirt, black pants is perfect for him. この着こなしが素晴らしいね。So fluid. なんか彼のその動きの動作ってなんだろうね、すごくシャープなんですけど、なんていうんですかね、すごく綺麗に細くて、水のように流れ、さっき僕英語でフルイッドって言いましたけど、流れの中で竜がフィギュア8を描くような円形のその流れっていうんですかね、その球体がめちゃくちゃ綺麗ですよね。このキッキングとかもめちゃくちゃかっこいいね。細かいんだよね、これのね。very tricky なコレオグラフィーね。後ろのバックダンサーと比べてもそうですけど、
ちょっとあれですね。この天君の後ろで踊るっていうのはかなりハードですよね。だって結構 K-POP アーティスト1っていうぐらいこういう螺旋形の動き方っていうんですかね。こういう螺旋形の動き、そのフィギュア8パターンでのそのアームスとかレッグの使い方とか体のシルエットの使い方とかもトップオブトップじゃないですか。だからすごくその体の面のストラクチャーも薄く流れるようにこう使うほんとトップだから、ちょっとねで彼の体型ね、It's so hard to be the back dancer of TEN, right? Because he's got perfect physique, perfect performance, right? It's so hard to be the back dancer.こういったね、こういった面切った時のこの薄さ。いや、ほんと水のように流れますね。It's like a water. Look at his wave. ボディウェーブ。めっちゃ綺麗。Beautiful. When I coach the physical performance, like training, we use the term of like proximal intent and distal intent. The proximal intent means like you use center of your body, so which is like your spine, ribs, and the pelvis, right? So we create the movement from the proximal means that we create the like movement from the inside of your body, right? We use two terms, and some people cannot do that because if some people has like fusion surgery, like spine surgery, or they put some like a bolts metal inside, they cannot really move the spine, so we use the distal intent. So it means like we can like move the arms, right? And we can use like fingers, arms, then we can send the blood, or like we all like integrated, we all connected, right? So if they cannot move the proximal, we can use the distal intent to move the like shoulder blades or close to the spine, right? We have to use all the fascia, right? We have to send the blood to whole body, but sometimes people cannot move the inside, so we use outside of the body, which is the limbs. Then we can send the energy to the proximal, right? So we use two sides. And TEN-san, his proximal move is very fluid and really dynamic. I love that part. I mean, I think he's the top three. His spine move and his posture and his standing like posture is like classic. I'm sorry, I lost a lot of words, because I never speak English in Japan. Never. I use English like only once a year. I visit maybe US or Australia, whatever. Once a year. That's it, right? My friends, my family never speak English. They hate English. They don't care about English. So it's weird, right? They don't care about English, but my parents sent me to Australia, and I never understand it. My dad is not here anymore. Like, he passed away like 3 years ago. Anyway, let's go. 本当に力みがない。この relaxing, body wave action. Oh my goodness.
これほんとバックダンサーにつくのが大変だよね。His arms is like a snake. ほんとヘビみたいですよね。いい意味で。本当に。竜とか。でもちょっとこの横のこのシルエットの作り方とかこのテミン君とちょっと似てます。His like side profile is quite similar to テミンさん。I like his stand like side profile stance like he's like leaning back and it's like it's cool. I like that. But you got to have a long limbs then, right? Like me, I have short limbs. When I stand like when I show the side profile, man, it's sad. It's like a bear. この体の切り返しがもうこのなんていうんですかね、体の中心です。足もね、彼のこの足もほんとムチみたいでヘビみたいですね。Look at that. Everything's like a snake, even his neck. これをさ、柔軟性とかって言いたくないですよね。もう、ちょっとこう、我々の想像できないようなその身体操作っていうか、ね。何って言われたら何って言えないですよ。だって追求しきってるし、その自分が持つ体のスペックっていうものをそのダンスっていう表現に最大にアプリケーションしてるじゃないですか。アプライしてるから。Oh my god, he is amazing. His whole body is like a snake. I missed that part. これね、このポイント、この脊柱のアライメント、めちゃくちゃ綺麗です。この姿勢よ、この姿勢。His alignment is perfect, right? ここ寒いんだね。ここコールドプレイスなの。Whoa. Seems like, oh my goodness. なんちゅう体型。This is perfect physique for artists, right? 寒い。Why they have to dance in a cold place? Woo! 綺麗なアライメントね。I don't care about like what is good or bad. Just I like the people like an artist or person who set up all the bone in the center, like head, chest, and pelvis. Everything's in the center, and he can create the dynamic motion of the rotation, right? If you do that, you feel the tightness a lot, but he does all the rotation without like effort, right? Effortless power, right? Effortless movement, effortless like range of motion, like dynamic range of motion. That's it's not a skill it's hard to explain. It's everything's him. See that?
こっちが右の回線も入ってて、これね、いいですよね。左方向にグイッと絞りが入ってね。グッと。さっき右って言ったけど左でしたね。うん。で、このかかとがね、上がってるんですよ。このハイギアになってる。で、すごく綺麗なの。これね、重心が死んでないっていう人。この重心が崩れてね、コラプスしてないっていう、その証明するのはこの後ろ足なんですよね。そう。ちょっとテンションが上がってるというか、そう、ここがやっぱり綺麗に見せる本当ポイントだと思います。この膝がグンと抜けたりすると絶対シルエットが変わるんですけど、こう綺麗なこのカービチャー。As you can see, his right knee is not collapsed, right? It's not collapsed. That means like he's creating the upwards tension a little bit. So it's like he's like that's why his spine's like nice and straight, right? And he can drop. He made like a drop movement, but it's not actually dropping. He's like creating that like strong spine tension right there. That's why it looks beautiful. That's my aspect. That's my opinion. And rotation again, like very smooth, right? Boom. He's got a hyperextended knee elbow. Yeah, his elbow is hyperextended and a little bit of angle right there. That means like maybe his joints are a little bit flexible than the others, I guess, because I'm opposite guy, right? My elbow doesn't fully extend, right? That's why my joints are really strong, but not I don't have any flexibility on my joints. For the dancers, it's a lot of advantage this joint type, and I think their connective tissue is also a little bit flexible, I guess. Woo! I like that. Ooh. See that? This, oh my god. This is so... See? One of the doctors says, explain about this heel actions as a high gear, right? And a 45-degree angle is a vertical force reaction. We use this type of a squat, 45-degree angle squat in the work method. Check out the work method, right? 4th and 5th point dots. It creates the up force tension, right? This outside of the foot, all the tendon touch to the calcaneus and to the outside of the body, right? So it's more springy action. これでこの体の使い方ですよね。ぐーってこう開いて、こうハイギアでガバッかかとが上がってくる中、これかかと上がるってことがめちゃくちゃ大事で、それ綺麗なこの背骨のテンションをキープするっていう上で自然なリアクションなんですよね。これ我々もこうお客さんに伝えるんですけど、僕らって下に下がっていく時ほど背骨を引き上げる力が必要で、ただ意図的に引き上げましょうって言ってやりたくないし、でこれ分かるように分離させたくないんです。今僕たちは分解して指導するということが大事なんで、分解させてかかとを上げる、股関節外旋するとかってこう分解してコーチングするんですけど、全部一緒にこうハプンしたいですね。全部一緒に起きたいわけですよね。そうこうしたらこうなっていく、自然にこうなる。He's not doing this for purposely. It's a natural reaction, right? But the natural reaction is hard right now these days recently, because we lost all the natural movement because the society, all the technology improved so much, right? Too much,
right? That's why we lost everything. We lost all the natural function of the body, right? And it's all natural, right? Heels up and hips externally rotate, right? This is natural. But recent human movement, we lost everything, right? Ooh, sharp. See that? His heels naturally goes upward, but the back dances, not really. He has a very good spine, like upward tension. Never lose. This logo, up and down, right? It's a gravity, right? We use gravity all the time, right?そうなんですよ。だから重力、もうこうやってフィルミングしてる時も重力の中で生きてるので、その重力の中でその自分たちのアライメントが崩れないようにどう反応するかっていうのはすごく重要なんですよね。で、あとプラスアルファね、やっぱり私生活の中でどうやって体を使っているかっていうのも結構重要なんですよね。この女性たちもすごくこうやっぱり違うんですよね。やっぱ、体に得てきたそのなんていうかな、自分体に得てきたその経験値がね。See that? His rotation very smooth スムースすぎて分かんないね、この可動域の素晴らしさがね。僕らも止めて分かるけど。で、このね、やっぱりこのカービチャー取ってこれるこのアングルめちゃめちゃ綺麗でしょ。このアングル揃ってるこの使い方。I just talked about his like curvature angle and rotation. I was like, it's very smooth, really dynamic, right? It's too smooth. That's what we cannot really see. But when I stop the a video, I can see like 180 is rotating, but his head is opposite, right? Very fluid motion. And from here, his hip flexes, he has such a very flexible quality hip flexor right here, right? We all stuck to this position, right? That's why we cannot really extend our legs like this, right? Our hips and knees, everything's like really too tight, right? We sit too much. That's why we cannot really create the very smooth, long extension of the hip. But look at him. From toe, leg, hips, and spine, everything nice and curved. It's very hard to express or show our body like it's hard to create the curve like position in our body. It's hard. We got to have really flexible and a fluid like body structure. That's why he's perfect. His body function is amazing. Always. And this motion. こういうのさすがですよね。この重心を落として。Oh man, who can do this? He sinks down, but his arms are nice and relaxed. Look at his finger. Oh my goodness. It's too cold right there. 寒すぎでしょ。女性大変だよね、これね。Oh man.
これ緊張するだろうね。It's hard to be the backward dancer and dancing from TEN君. Well, they should work out yeah, physique is totally different. すいません。映える。Oh, this is cool. Cool light setup. おお、珍しいアングル。なんかでもちょっとなんか懐かしいなんかジャクソンバイブがあるね。綺麗。こういうの好き。perfect angle。こういうことですよ。本当に。こうやって止めた時にやっぱね、面が揃ってるないといけないと思うんだけどね。See that? He's rotating to the right, right? But she's facing forward. Should be rotate. Look at his high elbow right there. See that? Low, low, low. Should be high. Extending, diagonal extension, right? Through the body to the hip flexors, all connected. We. See the difference, right? これですよ、この違い。Perfect hip motion。そうですね。TEN君はやっぱり股関節の動きがほんとスムーズですよね。His hip motion is very smooth. Top motion. Woo! なんか脇これ脱毛してんのかなエフェクトかなわかんないけど。でもあんまり K-POP のアーティストってあんま脱毛してないですよね。柔らかいですね、ヒップフレクシーが。It seems like he's like leaning back with the back, you know, from the lumbar. It's not. He's creating an extension of the hip, right? If you extend your hip, it's like leaning back, right? So less stress on your back and lumbar, right? That's why he can make like a very smooth curve right there. See that? 綺麗だね。See, this is proximal intent, right? He just create the energy from here, and the shoulder comes up. かっこいい。Snake action go. いいね。さすが。これね、最近僕が言ってるやつ。I don't really like that one. A lot of K-pop artists, everybody became like this type of movement. It's like
too much hip action. I like the nice and stable, natural hip and posture on alignment, but a lot of artists goes like a lot of girl artists, right? They goes like too much curve on the spine, like collapsing like the hip too much right now, like these days. Maybe it's kind of a fashion, but I don't really like that. I like the natural spine, like straight line.やっぱりこの股関節柔らかすぎるんだよね。そう、最近のね、K-POP アーティスト、このね、ラインがすごく出るんですよ。で、やっぱり意図的にこういう風に出してるのかって言ったら、これ僕完全なる癖だと思うんですよね。顎が抜けてしまうとかね。で、もちろん女性らしくて綺麗なんですけど、やっぱりね、みんな同じように見えてくるんですよね。みんな同じ癖がついちゃう、立ち方とかが。で、やっぱり骨盤の横側とかって結構体のねブレをこう防ぐために結構重要なラインだって、全部が重要なんですけど、でだからそういった癖をつけてしまうとやっぱり日常生活の中でアウトプットされ続けちゃうので、だからそれがやっぱダンスの癖として出てしまうんですよね。もうここまでのダンサーになってね、ダンスでお金稼げるようになったら結局もうそれだけの技術があるから、ただ頭のメカニズムだけどこれね気づかなくなってくるんですよね。自然に行われてくるってことを察知できるっていうのがねなかなかできなくなってくるから、そうだからできるだけ自然なところをちゃんとまっとうに置いといて崩す、意図的に崩すと絶対にそうはならないので、わかりますかね。テン君みたいなこのペルブスのコントロールすごいじゃないですか。このヒットすごいっすよね。肩とかアームスのこの動き方の滑らかさ、こういうの線の作り方がめちゃくちゃ綺麗だよね。わかりますかね。上腕とかぶせるっていう、やっぱ顔の向き変えたり視線だったり、こういうのすっごいっすよね。もうプロだね。もうスウェーバックです。This postural alignment called as a sway back, right? But doesn't matter. かっこいいです。はい。今日はちょっとむちゃくちゃな動画だったかもしれないですが、コメントで、ね、よくサブタイトルつけてたので、ちょっと今日は英語と日本語両方チャレンジしてみました。両方うまく喋らないんですけどね。いいじゃないですか。ね。情報共有だから。はい。フリーコンテンツなんで、YouTube というのはね、全部がタダなんです。ね。そう、僕誰かに仕事をもらってるわけでもないです。自由な時間なんで、皆さんを見るときは自由です。はい。ただその自由の中に何かこうね、言いつけたりするのは僕は良くないことだと思っているので、見たくなかったら見ない。消す。上がってこないようにセットアップするとかね。はい。なので、好きなものは一緒に共有できたらと思うし、お互い見たくないものは見ないっていう感じで見ていただけたらと思います。それでは。